Daytoy kumare, 20,000 kumare. Ay, Kumare, si Kadayta mare. abay, abay kumare, ganun ka. Ay, baglaki din mare. Abay kumare. Ay naapo, nagalas di tagtaginip ko gamin mare, di rabi eh. Ay naapo mare. Ampayan niya dayta tagtagit mo kumare. Ay naapo mare, nakalalas nga talaga. Nagalas nga talaga di tagtaginip ko, tagtaginip ka. Ay na, pumat kumare mat. Aman mare, ay naapo. Talagang nagalas ko mare. Ampaya kumare, anya dayta tagtagit mo kumare. Ay naapo mare. Di ba dati 20 miling utang mo kanya? Ay naapo kumare, di malipat-lipatan dayta utang kon. Wen kumare, ay na, ako nga malipatan kumare. Ay naapo mare. Day deket nga ruta nagalas di tagtaginip ko. Ta, di ba? Sing-singirin ka kano kampay ide, diyan ti tagtaginip ko ka ay na. Si kapay kano ti makaungat. Anya? Agasan mare ta, permit yung ungat mo pa nga sing-singir ko. Ay na, apo kumare, tagtagiinup lang dayta kumare. Kung narod mare ka kampay ide, idi umayak ag singir, kampay ide kumare di balayo. Impakamat na kano ti sa nga pulo nga aso mare, permit yung ungat mo nga talaga kumare. Anya? Ay na, apo kumare mo, tagtagiinup lang dayta kumare. Awan ti kaagpaiswanan na. Bag nga rod mare, tatagtaginip lang ay naapo. Kasla nga talaga nga agpaiso ko mare. Amom kampay ide, gaputa permiti ungat mo. Di ka pamidwa na nga, umay ka nga singiranan, madi ka nga nagpakpakitan ko mare. Anya? Ngun mare, nagtalaw ka kano kampay ide ko mare nga. Di ka pa'y kano masarsarakan nun mare. Ay na, apo kumare mo, mamunak mo, tanak mga kasta kumare. Ngun nga rod mare, ka ay naapo. Talaga nga nagalas ko mare. Taamom kampay ide. Gaputahang ka maghagilap tabalayon kumare. Diti barangay tayon. Tawagak dati number mo kumare. Kani, hang ka mga matawaganan kumare. Ay kasjay kumare. In black na kano kampay ide kumare. Ay kasjay kumare. Ngun kumare. Ay na, apo. Ay na, kasi nakadako sa muto, di tayo tagtagit mo kumare. Ngun nga rod mare. Ay na apo. Kasla talaga agpay-paiso, day gitagtaginip ko kumare. Agasan day ta. Ay na po mare, talaga nga han mo nga kayat nga agbayad idi anti tagtaginip ko kumare. Ay na, kasjay kumare. Won Ay mare. na, apo, kasla permimot nga nakadako sa muton kumare, di tayo tagtagiinop muto. So nga rod mare, so nga amom mare, tinaramid ko kampay idi anti tagtaginip ko. Nyangay kumare. Gaputa, han mo nga talaga nga kayat nga agbayad kumare. Idi anti utang mo kanya. Kampay ide, naghayra ka no ti hitman kumare. Anya? Ala? Gapulang, di tayo babaintimil kumare, aghayar ka pa iti hitmanon. Mun kumare, ay naapo, kampay ide ka no ko, miniting ko isoda, dagi sa nga pulo nga hitman kumare. Amom ti ko na kanyada ka no kumare, kampay ide diyan ti tagtaginip ko. Ang kanya ngay kumare. Kunak kumare, no makita da ka, ti uray sa dinuman nga parte ti lubong tay ayan mo, paltugan da ka kumare. Ay na, apo kumare mo, para lang di ta babaintimil, papaltugan na kun kumare. Ay na, Kumare, apo. bayada kun kumare, data ba intimil mo. Ay na. Daytoy kumare, 20,000 kumare. Ay na, apo, tabakan tuki, di papaltugan na ngagpay-paiso kumare.